Peuhte tuni Louisville khuapi BZCC biakinn panin ah Shalom ci-in ah thupha hong puak masa ing. A diakin ah tu tungin ah ei Zomite sungah music sang thupi mahmah Zangkong bulphuh a nei Reverend Doctor David Sum te nupa siamah Niang tawh amau gel, Niang tawh maw, America gam hong zin thei in ah, hih lai-ah hun nuamtakin na zang thei in, amau i nasepna ahi zongin, amau i Topa na piak vision ahi zongin, mission ahi zongin le Pasian in ah ama gam a ding a zatnate pen zong galzak zong teci zong a pan a zat ding hi ta leh, leitung bup a om Zomite a dingin ah hamphatna le metna le, aw, hi mawk mah ve e ci-a Topa hoihna tampi tak amau tungtawn panin ah za nuam, ngai nuam hi man cin tuni-in ah interview cih bang hi lo-in ah holimna maw, ministry holimna a nei ding suak hangin ah. Diakin ah lungdam ei. Lungdam ei, sia. Siamah Niang, lungdam lua mahmah maw, tu tung a i kimuh theih. Lungdam in a diakin ah hih Louisville pen i Zogam bup ah Sangmangte sunga Pu Thuam Mang le Pau Suante tui-a na phum ngeu uh Sangmang Doctor East pen hih takah tua ka sangkahna ah amah kum 4 sang na kah in, tua man cianga hong pai ngeu na hi in mate. Tuate Sangmangte hong pusuahkhiatna, tuate leitung bup ah Pasian mizat minthang pen a tu i ciapteh hi Doctor Billy Graham a pianthak nadinga 1934 kum a cialpi a bawl Evangelist Mordecai Ham zong a han hih khua sungah om lai maw tun. Tua hi teh, tua mun tua phual ah tuni-in ah ei lungdamna gospel thu hangin ah holim thei ding suak i hih manin a diakin ah lungdam mahmah in, tua tawh kisai-in ah tu tungin ah America gam nong zinna uh a masa penin ah maw, hih USA gam a na nupa uh a nong zinna uh, tua pen a vial bangzah na hi ta tua pen? Kei bang vial giat vial kua khawng ahi kha tam maw, sia. Siamah Niang e le nang? Amah vial sagih khawng ahi kha tam mate. Tua hi leh tu tungah pen nong paina uh pen tua siamah Niang amah i music tawh kisai a, a doctorate vai a hong pai hi pen cih hong gen uh a diakdiakin ah ko sangkahna pen worship hi zaw in maw, worship lam maw, biakpiakna tawh kisai hi in ah, a beisa 2015 kumin ah Pasian hehpihna tawh The Robert E. Weber Institute for Worship Studies, IWS sang, Florida, Jacksonville a om in maw, worship tawh kisai, biakpiakna tawh kisai master le doctorate a bulphuh ngiat sang hi in ah, tua 2015 a man in ah, ka nih uh a man in ah, tun innkuanpihnu doctorate a zom ding a maw, amah tawh hun lai master man in maw. Tun ah doctorate a zom ding a, tu tungin ah first module a kah ding a hong pai hi ung e. Pasian hehpihna tawh classwork teng man khin ta in tun assignment teng cian lai maw. Siamah nu, zan ni a nong lamteh ka laisai kei bang kong khat vei muhna hi in ah, na sia sa lua, na sia sa lua in Pasian in ah context tuamtuam a hong zatna mate. Tua diakin a thupi mahmah ei cih tua khat na mu ing in ka lungdamna hong gen nuam ing in. Tua hi leh ci le sa thu ah na khua Sia Sum nang na pianna ci mai ni. Nang na pianna koi teng, ahih kei leh nu le pate koi teng pan piang cih tem cik a nong gen pak thei diam? Ok, kei pen ka pianna pen Ngennung hi in ah, ka Ngennung a piang ngeu ne, Tedim a piang? Kei pen Tedim a khangkhia in ah, a Mandalay a suak maw. Oh, Mandalay a suak in. Ka matpongte na bel Tedim mah cin maw. In ah ka pa Hang Khan Pau, ka nu Dim Zam Cing. In ka pate unau bel ka ni Hang Khan Cingte, ka pano Reverend Hau Lian Khamte, ka palai Reverend Hau Lian Khamte, ka pano Reverend Gin Za Liante maw, Sia Lian Bawi, Sia Kham Bawi cihte hi in ah, ka pu bel Pu Lian Za Go hi in ah, Tedim ah amah sangsia na nasem maw. In ah, in ka pi Hau Za Cing. In amau suan panin ah kei a piang hi ing ei. Tua hi leh thu in ah Kham khua ci nung kidot te Ngennung bel ci. Ngennung. Ngennung hi ing ei. Hi maw. Tua hi leh Zogam khanlawhna pu ci-a i ciapteh, ei Kawlgam a dingin, Zogam a dingin ah Reverend Doctor Hau Lian Kham i cih pen na palai hong suak mawk ve. Hi mah ei. Aw, ken Zogam khanlawhna pu ci-a ka ciapteh, ka gen den pen Kawlgam a dingin ah Reverend Doctor Hau Lian Kham hi in ah, India pan ah Reverend Doctor Pum Za Thang mate, amau gel. Hi mah uh e, hi mah uh e. Zogam khanlawhna pu ci-a ka na gen, ka tangko den hi in. A diakin tua pen nang a dingin na palai lian suak mawk ahih teh maw. Hi mah ei. Tua zong a thei, ei nangawnin zong telsiang lo ahih teh, a thei lo tam mahmah ding teh, tua zong thupi cih khat na maw, lungdam hang, khaici limci mahmah hi in cin. Tua ciangin ah ci le sa thu ah beh le phung vai ah pen no kua beh? Ko Sukte hi ung ei. Aw, Sukte maw, lungdam ei. Ka pute unau lakah maw. Ka pute unau lakah Sangmang Hau Go pen ka pute unau lakah nau tum pen hi. Na pu na cihte na nu tawh unau lian? Ka nu, ka pa pa maw, ka pu Lian Za Go, Go Lian Sum maw, kei pianna hi na. In amau unau lakah Sangmang Hau Go pen a nau tum pen maw. Aw, na pate unau suak vem? He, ka pute unau. Na pute unau. He, ka pa pa maw. Na pa pa le Reverend Hau Go pen unau maw? He, tua khit tak cianga CMBC Khup Memorial Baptist Church a pastor sem masa pen Pu Cin Khua Gin maw. Pu Cin Khua Gin zong amau ki unau hi. Aw, hi lai cio, tua hi leh. Kei ka pa bangin ah, nidanga amau Sangmang na ci mah in ah, Sia Hau Go tentan piakna va pai dih ni ngei, ci ngei a i cia maw, nidang khawng in maw. Tua hi in, tentan, amah i thusinna in, a diakin, ei Zomite sunga America a zin masa penpen bel India panin ah Reverend Neng Za Cin. 1946 kum America na lut in, a lutna ya, a document a lai nangawn zong ken kem kha tuate, tua na pu Reverend Hau Go pen 1948 kum liana a lutna khatvei nungin ah siamah dim in ah, tua a passport tungah seal kitum ngeu nangawn hong kha kei maw. 48 kum, 48 kum a America na lut ngeu maw. In, ei ka theihkhelh kei leh Zomite sungah amau gel America a lut masa pen na hi in. Nen tua khai ci lim ci a ngah kha zong suak hangin tua lungdam diak hangin maw. In, duai le bel nang bang bel tua bang dana Pasian in ah hong makaih pen ahi ding mah na hi mawk hi cih khat mawte. Pate pan ahi zong, pute pan ahi zong in ah tua banga khai ci lim ci khat na na om kha. Na pute en ci leng, gentehna Sia Hau Go hong hi pa maw. Tuate na pate en ci leng Sia Hau Lian Kham cih mawk pen. Bangbang hi ta leh, a hampha mahmah ahihna. Tua diakin ah gen nuam phapha in tua zong. Tua bang sitset a, teci panna zong haksa veve ding a te pulpit tung khawng a maw. Tua zong a diakin i mite na, oi, thong mah ve Sia David Sum. Pasian in a makaih lo phamawh hi ci a, khaici a thupitna kitel leh tua i nuntakna zong khaici, mailam cia khaici ding hi pah i cianga maw. Tua pen a thupi mahmah ina tua tel hangin lungdam in. Tua le Sia Man Niang e le nang, na khua, cin na khua cih takte i suahna bel Kawl khawng zong hi thei, tun hi lamate bang America zong hi thei hi ta leh. Nang kua khua hong cih takte i gen khat om se ven maw. Kham khua, koi lai? Muizawl. Muizawl a suak bel kei te maw? Muizawl a bel suak lo, Tedim a suak. Nang Tedim a suak maw? Ka pute, ka pate. Tua le khua hong gente Muizawl a maw? Tua le ci le sa vai a tun gentehna in, na no kua beh? Ko pen Songput. Aw, Songput maw? Aw, Sia Kap Tawng te beh maw? Songput le Thawmte bang amau beh unau cin, ko bang Songputte Thawmte pen ka taten pu a cisak e. Tua bang e amau ko ka lawmnu Thawmte cia maw? Amau unau khat, unau khat a na kituat hi na. A thu ina, ei biakna nasemten tuate kigen mun khol lo vai cianga, pulpit tung lak kigen khol loin tua dana in, holimna i neih tek bek a kician a kidong thei e maw? Tua zong lungdam mahmah e. Tua hi leh, no, cik kuma kiteng nei vua leh? Ko 2004, January ni 10. A beisa kum 19 lai hi sia. 2004 ci leng, ko bel 96 kuma kiteng hi uh maw. May kha 25 ni a ko a kiteng hi na. Ko sang bel nan na zul ni a zo thamu ci. Ai lo ina. Tua le Siapa Sia Sum nang tua le, cik kuma piangthak a, mate, tuate bang kum khawngin Pasian a sem dinga, Pasian i sapna i zongin na kipankhia na hiam ci a tom ina tua i mite nong zong tel nuam dih te tua nong gen thei ding hiam? Lungdam e. Kei Tedim ah tan 10 dong khangkhia ina, ka neu, ka pa na kum 4 ka phak a, amah hong nusia ina, amah tua laitaka Muse ah, Letthau myo ne ping ya yimu a sep laitak hi ina. Hong nusiatna bel Lashu zato pan hi ina. Tua hong nusiat tak ciang ina ko nu tateng, ka nau bel kha 2 ka nun a pai laitak hi in maw. In tua ka pa nusiat tak cianga Tedim ah ciahto ina Tedim ah khangkhia ing. In kei Khup Memorial Baptist Church Khup Topa i mucu ama min a kitap mucu sangah zong ka nu nong kha. Tua khit takteh BYG ci-in ah Baptist Youth Group ah zong ka neu laiteng khempeuh kihel to maw taw. Tua khit tak ciangin ah ko innkuan sung panin ah ka pano Sia Kham Bawi tungtawnin ah AG hong kipankhia ahih manin ah tan 4 tan 5 ciangciang bang kei Baptist Youth Group ah kihel to in tua khit tak ciangin ah AG sungah Sunday School kahto in ah ka neu tua kipan Pasian thu thei ci ni. Ahi a kum 12 ka phak ciang Jesu Khazih Honpan Gumpa in ah na na sang thei in tua pen 1986 April kha hi in. Tua khit tak ciangin ah thusinna hong kipia ka pano Sia Lian Bawi pen associate pastor ahih ciangin in Sia Khai Suan pen senior pastor hi in ah. Tua ka pano in ah tua tuiphumna tawh kisai zong tentan hong pia pah in, tua khit tak ciangin ah tua kum mah in ah tui na kiphum in ka tuiphum ni uh. Ya ka innkuanpihnu tawh biakinn ah zong khangkhia khawm, ka tuiphum ni uh zong kibang. Ka lai lai. In ah kei i ka man sungah amah zong kihel, amah man sungah kei zong kihel. Ngeu sa na maw. Ci hi in ah. Kawlte pau le tai tai sai sai ci di a Pasian in hong gawm tuah maw ta. Cih dan hi ung ei, Pasian in hong gawm tuah dan a lamdan dan. Tua nong genteh, kum 12 na phak a Pasian in Jesu Honpa le Gumpa na sang, Topa na sang in, ci nong genteh, kibang hang ei. Oh, hi maw. Kei zong kum 12 ka phak kum, 1983 a. Jesu Honpa le Topa na sang in ah, tua kum a kipan a Topa ding a nuntakna khentatna na nei. In ahi hang a Pasian nasem lian ding bel i nu, kei bang ka nute in ah ka suah ma pek a, Topa aw, ta nong piak le nangma nasem ding ci a hong apsa bel hi bilbel. Ahi hang en bel thei lo ci ni maw. Hi ven, kibang hang ei sia tua zong. Tua zong kibang maw. Tuate i neu tua kipan bel i nute nong gen ciang a nang pen leitung na sem lo ding, Topa na sem ding hi teh ci a. I khua thei a kipan a hong genpih den uh. In 83 a Jesu Honpa Topa na sang in tuate 87 kum teh kei mimal tung mahmah Pasian nasem ding a sapna le khentatna nei. Tua kipan bel kei zong Lai Siangtho bu khawng na tawi in khuakim khuapam khawng ah lungdamna gospel thu tangko a hong kisam het lo hi teh le tu lai khawng a gospel pai cih khawng pen a thu tuam khat a kingaihsun hun lai ci ni maw. Oh, hi mawk. In tua na kuankuan ta. Ahi hang full time pastor bel kei zong 93 kum a na kipan maw. 93. In tua hi le nang pen 86 kum a Topa in ah ama i ta na hihna hong kitelsak maw. Kitelsak he. Tua hi le bang kum pawl a Pasian nasem ding a sapna ngah a, tuate kei full time nasem in ah ci in Pasian nasepna sungah bang kum khawng a kipan? Tua pen hih kum lianin Pasian kei hong sam hi cih ka gen ding thei keng in maw. Bang hiam cih leh ka nu in ah ka neu tua kipan nang gol lecin na pa tawh Pasian nasem ni a kong ap uh cin. Lawmte zong nang gol lecin bang sem ning ci a, kei zong Pasian nasem ning ut pah lel e maw. Tua ut pah lel ka hih ciang a ni a kha ka gen ding, ka gen thei om kei cin ka neu tung mah kipan tua ding mah a ki-ap. Ka tel mahmah thu khat pen tan 6 tan 7 hun lai-a siate hong lut kei le maw. Siate hong lut loh ciangah a sa thu sia a tangmi hong pai in ah, amau lah ka sia uh lian hi lo ahih ciangah thu hong ban dot e, gol leu cin bang ut, na vision uh gen un hong ci in ah. Ko 50 60 class khat sungah a tute lakah kei kia bek Pasian nasem ding hing ka cih, ka kicih bel. Kei gol leng Pasian nasem ding ka cin, ka lawmte uh nui hiuhiau e, bang hiam cih leh tua hun lai-a Pasian nasemte pen ci mai ni, buhcim kham zo lo maw taw. In nuntakna haksa, pastor-te tate zong pen ki-enpi khol lo, pastor-te zong maw taw, ki-enpi khol lo cih teng tawh, i khasum kipia zo lo ahihna haksatna tampi tak om ta, kuamah ut hiau lo e. Ahi hang a tua bangpi mah a kei gol leng Pasian nasem ding ci ngam ka hih teh tua bel kiphawk ing, tan 6 ka phak lai bangin maw, tua bang tua ci thei ka hih teh, tua hi ciang ka neu tung mah a kipanin ah, a hun le a ni gen in cih leh ka tan 6 kum khawng mah a zong, bangci a siang taka, hoih taka a genkhia thei ta suak veng maw taw sia, Pasian nasep ding tawh kisai. Tua hi leh a thu in bel mailam teh na tangthu nang na gen ahi zongin, na gelh ahi zongin mi khat in gelhsak leh, pianthak tua kum in ah, piangthak in tua kum ah Topa dingin ah khentatna nei cih khat bel, a kum khat bel, gen kicianna khat nei le cin, za lamte na tangthu tu zaw kum 100 khawngte thupi mahmah ding hi tua pen maw. Hi mah ei, hi mah ei sia. Tua hi in, tua hi leh gentehna in ah tun Zangkong a ZMI sangpi pen bang kum a kipan a, mate, tua sang tawh kisai a na vision Topa hong piakna themcik le khat nong gen thei ding hi tua. Lungdam ei. Ka neu tung mah a kipan in ah Pasian na sem ding ci hi phot in. Gol lecin bang hi ding, Pasian na sem ding. Tan 10 sin khin lecin bang hi ding, Lai Siangtho sang kah ding. Tua hi photphot e maw. Ai ah Lai Siangtho sang i kah taktak teh lai tampi tak na om e. Youth pastor line pai ding maw, mission lam a pai ding maw, teaching lam, thuhilhna lam a, laihilhna lam a pai ding maw, pastoral sem ding maw, ai kei leh mission sem ding maw, cih lai teel theih ding tampi tak hong om tak ciang a, kum khatna sung, Pasian na sem ding cih bang miaimuai tawh hi thei kei ve e, kei koi lam uk kei hiam cin, kei le kei zong ki-en, ka neu tung a kipan kei le kei ki-en hi in ah. Ka uk pen, ka uk masak penpen church music mah hi in maw. Ka neu tung mah a kipan ah ka pano, Reverend Gin Za Lian ahi zong in ah, tuate choir tawh hun a hong makaih mah tawh Sia Khai Suan i u, Sia Kham Suan Mung ahi zong in, tua khit tak ciang ah Bethel AG pawlpi ah assistant pastor a sem Sia En Mang mah tawh, Reverend En Mang ahi zong in ah, amau i khutnuai pan a khangkhia, tua khit tak teh ka piano sinte bang ci ni ci leh, Sia Khai Suan i nau, Reverend Tuang, Doctor Tuang maw, Doctor Tuan Lian Tuang, Reverend Doctor Tuan Lian Tuang. Ci dan hi in ah, tua dan ah ka siate i sung mah pan a khangkhia i cia, music tawh kisai ka kihel dan nuamsa, nambat khat. Nambat nihna ah Lai Siangtho tung a sang mahmah zong, student council ah zong kihel, tua khit tak ciang a la makaih ding mah le kei mah kimakaisak maw tawh. Choir khawng kimakaisak. Tuate ka kihelna pawlpi, Grace pawlpi ah zong, backup singer khawng tawh kihel to. Ate U Kham, Sia Kham, Zam Lian Kham ten maw, hong makaih to in ah, piano khawng, keyboard khawng hong tum tohpih uh maw tawh. Ci dan a khang toto hi in. Ka kimuhmuh tak ciang kei church music hi ve ing aw ci in. A yang a, tu hun lai dan a worship pastor, music director cih thulu tawh a sem lah om hiau lo. Tua ciang ka lungman cih tak a mang e. A yang Lai Siangtho sang, Evangel Bible College, Sia Hau Lian Kham sepna maw, ka pano sepna Lai Siangtho sang ah, 1993 kum in ah tungsuk in. Tua mun ah sang kum khat kah phot. Hi ci ngaihsut leng pen, a bang ding ngai tam, koi mun ding ngai tam cih teng tawh. A kum nihna tak ciang a bang hiam cih leh, music tawh Pasian na sem ning cih ka lungsim khat ah khentatna khat nei thei e maw. Khentatna khat nei thei. Tua kum a pen, Sia Kham Bawi, Philippines pan a APTS a sang kah Baguio pan hi in ah, amah tawmvei hong ciah pak hi in ah. Tua hong ciah sung a bang gen hiam cih leh, aman, tua ma deuh ah hong ciah hi in ah. Tua sung ah bang gen hiam cih leh, i Kawlgam ka et tak ciangin, la gamdang a sang kah khempeuh a tamzaw church planting a kici pawlpi phut in, tua ciang in ah orphanage a kici maw, naupang kepna tak ah sangte kem in ah, hih nih pen kinak sep mahmah in mu ing in ah, ahi zongin hih thu nih bek sep theih hi lo ahi aw. I gam ah khuadak in ah, i gam ah bang kisam hiam, i mite lakah bang kisam hiam cih khuadak in, sang kah khempeuh pawlpi phuan ding le tak ah sang phuan ding ciang bek hi lo, a dang zong khuadak un cih hun zatna hong gen takte kei direct a hong hopih dan a ngaihsun lian e. Ka uk mahmah music sang om nai kei leh ci phengphang pah in maw tawh. Tua kipan music tawh Pasian na sem ding a zong ki-ap thei, tua khit takte, oh, ni khat ni takte Kawlgam ah music sang phuan nuam ngei cih khat zong ka lungsim ah hong om maw. A ciang a Lai Siangtho kum thumna ka phak ciang a ko sang ah Introduction to Church Music cih course khat om in ah. Tua course pen ICI course, International Correspondent hi in ah, independent course in. Tua pen ka siate kiang va pai. Tua hun lai ah academic dean pen Reverend Sian Cin Thang hi in ah. Amah kiang va pai in ah, amah la ka pano i cia, Pa Thang aw, hih course om napi in bang hangin ah kihilh lo hiam? Hih course hong hilh ve ua, ken sin nuam lua ing cia, ken va hilh e. Bang hiam cih leh, va ngen e maw. Va ngen, bang hang hiam cih leh, elective course pawlkhat om ahih ciang a, ei teel theih pawlkhat om ahih ciang a. Aman bang ci ziau hiam cih leh, Sum aw, a hilh nuam lo hi kei un, a hilh ding sia om lo hiam ci. Tom gen leng tua deng te nong, nang student council kihel hi ve cin, sia na zon zawh leh va zong inla, hong gen kik le cin. Tua leh, tuate siate sama zong kihilhsak thei cih ciang a. Tua laitak a music sang man kawm hiam ci a ka dawpdawp leh, Zangkong khualai zang a om Emmanuel Baptist Church a om ah, i siamah nu khat hi, siamah Deborah Shui ci. Tun bel amah Australia teng cin maw. Amah Singapore Bible College pan a bachelor man a hong ciah, vocal major tawh. Hi in amah pen cantata hih dingah choir na hilh kei, kei pen sang min tawh va pai. Siamahnu va mu in, kei le kei kimeihset tawm in siate i advice hong piak dana va ho inah. Siamahnu aw, ko sangah hih dan nong hilh thei diam, tua dan tua dan. A ci le, aw nau aw, nong sap lungdam mahmah in, kei ah tun cantata la hilh, sang dang khat a hilh lai, tu zawh a sawt lo, ken pasal nei lai ding. Kong hilh nop hang ka hun ding cing zo kei in telsiam in cih tak cianga. Aman zong hoih taka hong gen ei ca kei zong ka lungkim a hianga sanga ciah kik in chapel ah kiden phei na lian e. Ka dorm zong ciah nawn lo. Chapel ah paisuak, chapel laizang ah hih dana pulpit khat om ci leng tua gei ah khuk din lian. Topa hih ka sin nop subject. Sia zong ka zona mi tawm lo mahmah khutme zong kikuai zo lo. Kawlgam ah hih music educator te tawm mahmah ahih teh. Topa aw, hih ka sin nop mahmah pen a hilh ding a om kei leh kei ni khat ni takte hih munah a hilh dingin hong zangin cia khitui naptui tawh thu ngen kai ve. In tom gen leng kei 97 a sang manin a Philippines tua kum mah a pai kha thei maw. Ka pano, Doctor Zam Khen Thang i hong sapna tawh, hong deihsakna tawh Philippines va pai thei in. Tua Manila kum khat sang kah tua khit tak ciangin ah Philippine Baptist Theological Seminary, Southern Baptist sang ah maw, tua va kah thei. Tua va kah thei in, tua takah Church Music Master Pasian hehpihna tawh man ci ni. Tua ka man ka ciah kik 2001. Hi in ah Grace pawlpi ah Music Director a hun bit a lut. Tuate a kum kik 2002 October ni 5 ni in ah, Grace pawlpi mah ah pawl namkim khempeuh minam deidanna om lo ding cih, sang na kipanin tua takah sang hong dinga ka lungsim ah ka lunggulh le ka ngaih a ka sap maw. Na ba khat ah ka nuno hong nusiasa hi Reverend Hau Lun Kham zi maw. Reverend Mary Hau Lun Cing. Aman ah, phecu phiatna ci dia, hau atna. Amah tua khit tak cianga Evangelical panin ah Reverend Doctor Aung Mang. Amah tua hun laitakin ah Max sangah sangsiapi. Tua khit tak ciangin ah, Myanmar Baptist Convention panin ah General Secretary a sem ahi Reverend Doctor Simon Pau Khan Nen. Sam in ah Evangelical lam pan, Baptist lam pan, mate, tua khit tak ciangin ah, AG lam pan. Ci dan in ah, a huam thei pen dingin ah, tua khit takte Bishop Moya te a kipan maw, tuamtuam te sam in ah, amau phecu bel, tua honna bel, amau siapi teng thum in ah, hong neihsakin tua lak pan tu in ah, Reverend Doctor En No bek in ah, hong nuntakpih lai maw, tu hun lian laitakin ah. Ci dan hi in ah, tua hun a kipan board ah, hong kihel to hi, bang hi a, siapipa, Reverend Doctor Do Kham te maw. Kipan ci dan in ah huhna ngen to in ah tua bangah amau hong kihel to. Sia Mung Tawng zong huhna ngen in ah nang zong kihel sak o ci dan in ah na na ngen to in ah. In tua bangah 2002 October ni 5 ci leng tun 2002 kum 21. Kum 21. Kum 22 sungah a lut hi ta maw. Sang pen 22 a pha hi ta vem tua. 22 a pha hi ta, October. Tun mai tukum 2024 October tung le 22 a pha ding hi ta. Tua le kum 22 huam sung bang. Tua sang tungtawn a Topa na sem suak vem maw. Hi mah ei sa. Tua le tua sang pan a hi kum 20 val huam sungah na pattah khak uh, ci-in Pasian a dingin ah, Topa kumpi gam a ding kipantah kha, mi bangzah bang a piangkhia dingin a lawmpi in na ngaihsun a leh. Ko pen academic record ci-in mate, academic record a pen, a mat sayin zong man in ah, pongman ah a ong a maw, bangci di a kha khat kha nih kahte hi lo a, kha kua a bup a a kah maw. Tua bang a kahte pen tun 900 ah hi to ta maw. Hi na a kah hi mim bel sia, 1500 kim bang bel pha in teh. Hi na a kah hi mim kha khat a kah, kha nih a kah. Tua khit tak ciangin ah, a sin kha hi mim maw. Tua dan suak in cin. Tua khit tak ciang, non-academic ci-in ah tua, amau kah in, kah in lai phi in ah, a ya a lai ong zo lo lian, a yang ah music pilna sin nuamte zong mate, tua dan in ah, non-academic te zong, a kah zong pawlkhat koih in ah, tua zan a sinkhuan zong pia ci dan hi na, a mitang in ah 900 val ciang Pasian in ah hong piaksak ta mate. Tua sang pan in ah mi 900 val bang in ah Topa gam a dingin a limtak kizang thei khin suak ahi ve maw. Hi mah ei sia, hi mah ei. Tua zong a diakin ah na cih takin, nidang a ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, leitung ah sum hau om in, tuate mi hau om ka cih bang danin, kei bang nidang a lawmte kiangah sum bel hau het keng in, ahi zong mihau mahmah ing ka cih dan in a maw. En Pasian thupha tawh. Amen. Nang mihau mahmah na hi mawk vel maw te. Topa min hang hi, Pasian hang hi. Mi 900 val in a, ei tungtawn a, hih worship lam tawh kisai a Topa kha gam a dinga kalsuan theih nadinga en pantahkhia cih mawk pen maw taw. Pasian tua bel piak tha hi mai. Thupi mahmah, thupi mahmah hi mawk ei cih tua diakin a phawksa nang in a lungdam ei tua hi leh. Amen. Tua, tulai khangthakte 2005 kum pana tu kikala a suak kum 20 gualgualte bangin zong a thu in a Hallelujah Chorus pi cih bel a theih Zomite tampi takin kisa cih bel thei in cin ahi hang a kua koici dana vision hong kipana cih zong, en zong va gengen ding ci leng zong kigengen khol lo kha ding ahih teh. Tedim a 2005 kuma Hallelujah Chorus pi mihing 4000 kim i a sak theih nadinga tua nang, David Sum cih pen kei bang zong ei tua lai Kawlpi a mi cianga maw. In, bang ei a lawmten hong gen teh ka lai sai. Tua pen bel thupi ding hi ei cia kei bang zong, kei om muana tha kong piak mahmah leh hong lawhcinte zong lungdam pen khat zong hi cin i maw Tedim a zong, kihel kha in. Tua tawh kisai a Pasian vision hong piakna leh, achievement lawhcinna tem cik khat hong gen thei ding hi a tua Hallelujah Chorus pi vai maw. Lungdam ei sia. Bauh thaw lai sino sang EBC ah ka kah lai in ah Pasian lawm hoih khat hong pian Reverend Thang Khan Khai, Sia Khai Neu kici in. Amah pen Tungtuang pan hi in ah, Tungtuang AG pastor hi in ah. Amah sang a man ding tak ciah Zangkong khawng zong kideih mahmah e. Ahi ka khua mah ciah ning cin sang a man tak teh ciah takpi. Tua tak cianga Tonzang sunga, Tonzang thawn sunga om khuano khempeuh zong, gospel pai mah tawh, ama kiapna ka muh tak teh a lai a khua it ta kei, a mipihte it ta kei cin ka lungsim hong khoih kha mahmah. A teh ka neu tunga kipan in ah kum khat khat vei an nek khopna ka panote kiang, ka pa Hau Hang Cin Haute kiang nei thei zel in ah, ka pa Hau Hang Cin Hau in ah, ka pu Vung Za Thang tapa hi in ah, aman a u pen hi in, aman bangbang hi leh no pen, ei pen ngen nung mite hi hang, Tedim ah khangkhia hi hang. Tua ahih manin ah ni khat ni tak ciang Pasian in pilna siamna khat peuh hong piak zenzen leh i khua i tui a ding mangngilh lo ding, sem ding cih vision nei un ci a kum sim ah hong gen. Tua pen mangngilh thei lo ci ni mate. A tua teng cianga Philippine ah dena ka cih mah banga PBTS ah Philippine Baptist Theological Seminary sangah ka in sang ka man ding tak cianga music master la man ding hi ta in ka lungsim sungah hih music pilna tawh nambat khat gam a ding hi ding, nambat nih mipi, Zo mipi a ding hi ding, thumna ah Zomi le Zo gam a ding sepna pen Pasian nasepna hi ding. Bang hiam aw khat sem nuam ing cih lunggulhna khat nei. A yanga la siavuan la hi lo, sum mawl la hi lo in i sep dan ni. A hih music pilna tawh bangteng sep peuh sem thei ngap ding ka hiam. A yang ngim himhim ning cin tua ki-ap e. Ka kum tawpna ciang maw ki-ap in ah. Ka ki-ap tak ciang tom gen le hang. Singapore ka zin laitak in ah Pa Thawn Kelte in ah zin tung in ah kei Singapore ka pai sem amau kiang ka zinpi hi in ah. Tua takah Hallelujah cih kammal khat tawh Kha Siangtho in ah hopihna ngah in. Heng a khiatna bel thei lo kai ve maw. Hallelujah cih hong suaksuak ven bang a khiatna ei tam cih telpak lo in tom gen le hang a nungtak ciang oh gam a ding, Zo gam a ding, mipi a ding, Pasian nasepna a ding pen Hallelujah, George F. Handel i la phuah Hallelujah lapi om veleh, Hallelujah chorus om veleh. Tua tawh mi 1000 kaikhawm in ah, Khangtang Thu nihna lian 7 a neu 14na bulphuh in, Topa aw ka gam uh hong hoihsak in, thupha hong pia in, hong cidamsak in ci-in ah, heal our land, ka gam uh hong cidamsak in ci-in thu ngen khawm leng mi 1000 aw tawh hih leng hoih lo ding hiam ci-in ka lungsim ah ngaihsun. Tom gen le hang Sia Do Kham zong khamtung ciah khat tawh kituak in ah. Sum la nei lo ka cia, Sia aw, hih vision sharing nei nuam ing, tua cia Tedim ah pai nuam ing in ah. Tedim ah pawl namkim khempeuh a kipawlkhop theihna Tedim Christian Fellowship om in, ka vision tua teng gen nuam in. Nang kong zui thei diam, cihnopna ah lamsam nong sik zo diam hi pai maw, an nong vak zo diam ci pai maw. A kingak kei hong pai, hong pai o ci. Kei amah tawh zin khawm kha e maw. Tonzang ciang nong va pha. Hi in Tedim Tonzang Kawlpi, Tedim Tonzang ciang va pha hi in ah, tua takah Tedim Christian Fellowship tawh va kimu tom gen leng, Tedim Christian Fellowship hi in ah, a bang hi bang a ngimna na neih, a fan ding le maw, a fan ding nong zon zawh takin, a la tawh kisai nong makaih zawh takin, ko a phual a om vuang sam hi ve ong kingah lua e. Ci-in tua 1000 tawh hih ding a khentat. A yang Sia Do Kham in kei hong nung genna ah, i meeting man khit ciang a pualam ka pusuak in Sia Khai Suan upa Sia Kham Suan tawh. i lawmpa gen bel hoih mahmah sam in a hiang vaisah lo deuh pian ve aw ka kici uh cin ka um ngam pha kei uh ci ve. Tua pen siapipa nuntak lai a kam ngiat tawh hong gen kha khin maw. A kuamah khempeuh in hoih kisa napi in ah vaisah kisa pian e maw. Bang hiam cih leh i khamtung gam ah Hallelujah Chorus la sin ding pen a kha thum, a kha li, a kha nga, kha guk bang sawt thei ding. An nek tui dawn haksa kawmkal lakah i hun piak ding mahmah. Tua khit tak ciang a khua a tui koi teng pan a tua lasa ding a kipai ding cih khawng zong kingaihsun zo khol lo in a hiang 1000 cin. Tua le tua tangthu teng, Tedim Christian Fellowship i makaihna tawh lai tuamtuam hong kizasak, pawlpi tuamtuam pana thu hong kizasak, hong kizaksak cianga tua takah minthan kipan e. Tua minthan pen positive hi lo in negative mah tawh. Naupang no khat hih zo ding ni hiam, Zomite maizumsak dinga nang bang kipan kelkal ni hiam cih tawh mawhsakna tam lua. Ka Pasian hong piak vision hi ngiat ahih ciang tua kosiatna teng ka zak ciang a lamdang ka sak mahmah pen hong kikosia ding veve. 1000 ci kei nin, 3000 ci vet ni cih khat e Pasian in a. Haksatna khat e. Ko tak vet ding. Tua zong Pasian hong piak hi lamdang sa ing. 1000 pana 3000 vision ka 3000 ah kosiat ngah veve 3000 ci vet ding ci na. A 3000 zong pen khamtung gam a dinga pen tawm san lo ai ve maw. Tawm peuhmah lo ai ve. Tua le tawm gen leng, Christian Fellowship kipawlna USA ahi zong, Japan ahi zong, ina Malaysia, Singapore te a kipan maw, Korea cihte a kipan a tuamtuam teng kaikhawm kawikawi, kaikhawm kawikawi ina. In tua ciang Singapore bangah ka paikhak sunsun cianga, Singapore Zomi Innkuan a zong gen. Tuna Hallelujah la computer kha at hi ina, a print thoh ding maw tawh, a print thohkhiat ding kisam ina, offset tawh hih ding hi ina, a lunggulh na om leh hih hun man ciang ina hong mu in ka cih tak cianga, kei a din ka sungte maw, Pa Khup. Pa Khup te innkuan ina. Ko, Pa Khup, Pau Khan Khup ina. Ko hong sik nu ngei ing cin. Tua hun lai ina, teng nih teng thum khawng bei in maw, tawmsan bei tuan lo maw tawh, 2004 kum hi ina. Cih dana, tua hong kipiakhia, a tuamtuam, gam tuamtuam pan ina, amau hih theih zahzah maw tawh. A mimal in gen leng tam lua ahih man ina, tua hong kipanpih in. A hiang, project pen 169, teng 169 hi ve. A hiang i pawi kipat ni-a teng 70 bek kingah hi ve. Tua hi ciang Tedim tungto, committee te nong sam, i sum cing lo ahih teh koi ci ding cih tua kipat ma kha khat maw kha khat sap lai khawnga Tedim Christian Fellowship in zong meeting na nei in. I thu pen hoih mahmah sam in i sum in tawk lo ahih teh. Sia Sum in zong, Pasian min kiphat ziahziah leh ci ahih teh, Kawlzang a omten Kawlzang a phat hen la, Tedim a omten Tedim a phat hen la, Tonzang a omten Tonzang a phat ina, i sum pen Kawlzang a teng 30 pia ni ina, tua lo dang teng a dang 30 pen Tonzang le Tedim khen ni ci-a, amau committee meeting na nei uh. Tua cianga committee thum maw, tua taka ka Pa Lal No zong pai in aman bel tu nong nusia ta in maw, ka Pa Lal No le sia, amah tawh pai khawmpih nih le thum na pai suk ina. Committee ah, President sem pen Pa Khup Hang Lian Khup, Secretary pen Sia Khen Mung maw. Hi ina, amah pen tua lai-ah, ZCLS ah amah vaipuak a neih laitak hi in. Amau committee te tawh kiho ding ahih leh, amau Kawlpi committee pan ko ka la sinsin uh, i Zogam leitangah ka sak ding uh hi. Kawlzang a sak masak ding hi kei. Tua manin a kisap leh singguai ung pia nung, anguai ung pia nung. Ko le ko ung hanciam nung a cih tak ciang committee te zong bangmah ci thei lo ve. Tua hi ciang a kitat phial ding khat maw tawh. A Tedim Christian Fellowship i gelna zong amah bang ci ding a, a om tungtawna gelna hoih khat zong maw tawh. A hiang Pasian in a hoih zaw maw tawh. Hong gelsak ina Kawlpi committee te na na sang lo uh. Tua na san lo tua a kitat dektak pen amau hong zom to ina ko le ko anguai ung pia nung, ko le ko ung hanciam nung a cih tak ciang tua pana revival pi khat hong piang to a, tom gen le hang 3000 i cih pen 2005 December ni 2 ni ina, galkap tualpi ah maw. Mi 4000 in. 4000 in a san. Choir kidem pen ken GMI sang naupangte zong tonpih ci leng maw. Tua mi ciaptehna, mi khat a pai leh a kimekte maw. Tua ciaptehna tawh ka ciaptehsak pen 3840 pha in maw. A hiang tua pen choir kidemte. A sak taktak cianga a ut a, a kah tawm hon khat om e. A choir a pa kha lo bang hiam cih leh khua tuamtuam pana gentehna bang ina Kaptel bangah choir mi 50 group khat, 70 group khat, 100 group khat cih dan ahih cianga Kaptel bangah nupi khat, bangin bang gen hiam cih leh, Ko inn ah kisinsin in a sak taktak ding ciang kei hong kideih lo mawk in ka heh suak lo mahmah in Carmel mual ka kahto in Tedim lam ka ngah in Halleluiah ci nih vei ka sak ciang ka lungkim ci. Ai a, a pawi taktak a pa tak ciang amau zong bang ci ni a, pawlkhat maw taw a khuai a lian a, a pa khak lian lo hang a, a vekpi a sak nading ciang a kei zong u ding ci a a na kahto kon khat om teng tawh Sia Do Kham in bangbang hi leh 4000 ci leng khial kei ni cih tawh siapipa i maw taw advice piakna tawh 4000 a kiciamteh hi. In tua hun ah zong committee ten zong i siapi teng maw taw thugen ah hong pai Reverend Doctor Gin Khan Khual te, Reverend Doctor Do Suan Mung te, Reverend Doctor Khai Khan Suan te a kipan kuamah khempeuh maw taw pawl tuamtuam panin ah thugen ding ah hong pai, lagen ding ah hong pai. Hi nuam kisa mahmah in Zomus in zong tua tak ah music tawh Pasian phatna gam itna late kisa cih dan hi in ah nuam phengphang peuhmah ci ni in Pasian a lamdang tak ah hong gualzawhpih hi in. Tua hun laitakin ah Doctor Khual in ah bang gen hiam cih leh pawi tun ma in ah, Sum aw, fund zon in buai mahmah ni teh, tu-in ah vak khia nawn ken la, na inn kong, na inn sungah kikalhkhum inla, na khuk zan inla thu ngen in ci a advice hong pia. Tua zong phawk mahmah ing. Tua bek tham lo, Zomi bup huam a Pasian phatna le a kinei ngei lo ahih cianga bangci banga min tap leng hoih ding hia ci-in ka lungsim ah thu ka nget leh Reverend Doctor Do Suan Mung, Doctor Mung kiang hawh ding ka lungsim ah hong suak in, phone ka sat leng pai o Sum hong ci-in amah kiang va pai in ah, Siapipa aw, hih dan hih dan ngaihsun a cih leh Zomi Festival of Praise, Zomi bup Pasian phatna pawipi ci leng hoih inteh ci-in ama hong phuahsak ngiat hi. In ah tua zong ka phawkna zong gen nuam ing. Cih dan hi in ah Pasian hehpihna tawh pawl namkim kihelna, khua le tui kideidanna om lo, Pasian min tawh nang nung nipi na gen mah bang maw, hun khat lai Halleluiah hong khen kham in, a hiang Halleluiah tua tungtawn hong gawm tuah pen i vekpi ah i kithutuahna hong lak in. Tua hi ciah tua tungtawn bang mukhia ka hiam cih leh Zomite a kithuthuak theite hi hang. A semkhawm theite hi hang. Ma a pangkhawm theite hi hang. I biakpiak zia, i upzia a kibat lo hang i biak Pasian kibang hi. Tui bang hong gawm thei lua hi. Hoih takin semkhawm peuh le hang ma a pangkhawm theite, a gualzo theite hi hang cih teci manpha Pasian in ah tua kum in ah hong lak. Tua khit takteh Centennial kum 100 cin, 2012 maw, i Tedim khuapi ah mate, 2010 a kum 100 cin pawi hoih takin kibawl thei. Mipi i kikaihkhop a tamzaw deuh ci ni maw? Minam bup i kikaihkhop pen Halleluiah pawi pen a masa hong suak tam mah tawh, minam bup a dingin ah a nihna pen kum 100 cin pawi hong suak tam cih khat ka lungsim ah tua phawk kha ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Tua pen ei tua hun lai-a kihelte nangawn in zong a detail a kitel lo ci ni maw? Tua hi teh, tua nong gen pen khangthak kum 30 tungsiahte bangin zong a zak masakna hi mai ding, nuaisiah ka cihna maw? Tua hi teh tua pen thupi mahmah ding in Kawlpi ah bel, U Hang Lian Khupte, Sia Khen Mungte amau meeting hong sam in kei bang a pai tawntung pawl hi in. Hi lua ei, in tawh kisai in ah bangbang hi ta leh Halleluiah in ah i Zomite sungah hun khat lai in ah hong khenkham kammal ahi a, tu-in hih in hong gawm ding hi mawk ahih teh hih pen nak pen thupi ding hi ci a, kei bang tua lai-a meeting sung khawng zong, Kawlpi bangah a gen mun mahmah pawl hi ing. In tuate, tua ma a lamdang ka sak tua kum pen Pasian in Halleluiah lapi tawh i mite a gawm kum ahi mai tam ka cihna ah, 2005 July kha 24 ni pan kei BWV kum 100 pawipi England Birmingham ah om in, tua pawi va sim. Va sim in tua le Sani nitak ding cianga hong kizasak in, Halleluiah lapi a sa thei ding khempeuh na khawl un. Sin ding hi hang hong ci mawk uh. England ah maw? England ah, Birmingham ah maw? Tua le kei pen ken bel i neu kipan za ci ni maw? Ahi hang, tua dan a sin khol lo in ahi hang, hih lai kei kihel lo hoih in ci ci-in a lai ah va practice na va pai in. Tua takah mi 350 pan 500 kikal a mal lian tel keng, tua 500 la pha kei deuh in cin, 400 kuam teng khat kipha le kilawm sa ing in. Tua takah BWV khawmpi kum 100 cin ah Birmingham ah kei va ding kha. Tua Halleluiah lapi hong kisasak in ka lungkim peuhmah in. Aw, ci-in tuate, tua pana, tua July kha, September kha hong ciah in. Tua pana Tuitum ah Doctor Ginen Cin i lunggulh ngeungauna tawh Tuitum kum 100 cin, Khristian kum 100 cin pawipi ah thugenpi dingah kei zong sam kha uh. Sia Mung Tawng tawh, tuate Sia Zam Khat Kham tawh, kei tawh ko teng va kihel kha. Tua lai-ah aman Sia Doctor Ginen Cin aman uniform amau innkuan hanciam in ah mi 1000 hong sasak kha liulapi. Ka laisian a sisa mi tamtak ei maw ci-in November kha 27 ni hi, Nipi ni. Tua ni-a 2005 November kha 27 ni-a mi 1000 in Hallelujah lapi hong sa in, ka laisian a sisia maw ci. Tua le a December kha tua ni nih ni thum ciangah tua mi 3000 in hong sa to leuleu. 4000. 4000 in hong sa in. England a mi 400 kim in sa in, kei tua kihel. Tuitum a mi 1000 hong pha, na sia sa lua. Tedim a 4000 hong pha. Kei a dingah tua pen thum vei a kizom a kihel kha. Amen. Tua zong ka nuntakna lamdang ka sak kha. Ngak lamdang ei mate. Pasian in tua ngiat dinga maw taw. Bang ci dia, a lamdang taka hong musak, hong kihelsak. Tua i ciangah tua dana a kihel khate pen Pasian in ah ngimna khat nei hi cih khat zong maw taw. Zomi sungah, makaihna sungah hi zongin ah, hanthotna lamah hi zongin ah, kisatsuahna lamah hi zongin, na khat peuh sep ding tak ciang maw taw. A thu ka zak bek hi kei, kei ngiat kihel hi ing ci hi mawk aih ciang maw. Pasian in a teci dinga nang hong teel ahi mawk ve le sia. Tua pen ken zong lamdang sa lua in ah. July kha, England a Birmingham a BWA Congress pi ah a sa lakah va kihel. Ahi hang Tuitum a mi 1000 in hong sa in November kha 27 ni, 28, 26, 27 ni takte. Tua bel a ngai a kihel in a hun zang a kihel. Tuate Tedim te 4000 in hong sa in tua takah pen, kei pen tavuan bel om lo ahi hanga manlah cih taka manlah kikoih. A pulpit tunga te tutto thei ni ko a nuai a nak manlah lua. Oh, hi ve. Nak manlah lua in a diakin kei bang tua taka a thugen laka bel pa lo ahi hang tua thugen te thugen theih nadinga a nuai a tavuan bel hauh cih taka hau. Ina, U Hang Lian Khup te pawl in kai se pau khai. Hiteng, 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 na huh dia huh cih. Hi ven, tua teng a kimu khet lo a kihel in, a yang ka lungkim mahmah na pen. Abraham in ah vantung mite zin a do lai in ah puanbuk sungah kimu lo a Sarah i an huan pen Topan thupha pia ding takte, Abraham aw na zi Sarah koi a hiam ci-in a kimu lo a an nel bawlnu pen thupha kihawm ding takte a min kilo se. Ahi cianga hih Hallelujah lapi mi 2000 in a sak nading pen kei bang bel a kinak hel lua hi ci nong ai. Lungdam ang e, praise the Lord. A kinak hel lua. Amen. In ka lungdamna zong a diakin ah gen nuam tuate Kawlpi mah zong a mi tam pen aih cianga tua meeting te a thape pen khat a bel na kihel den. Lungdam ang e, thape pen khat na kihel den. In cih dan hi in ah a diakin hih pen i minam sunga dingin ah zong Pasian in ah a keksa tuate a kitamsa, a liam a bai khempeuh tua in ah gawm tuah hi ci kei ka muhna hi in tuni dong mah zong ka lungdamna a lian mahmah in. In tua ahih manin ah, den a na cih takin a tungin, amah Topan lamdang mahmah khat ah, Topan vision khat hong piakte ei sep zawh ding hong pia khol loin, i sep zawh loh ding tang pia in ah. Ai, aman hong seppih nuam hi den. Hi lua kisa. Kei zong Zosiam nasep nading Topan vision hong piak lai in ah 2008 in. Siavuan teng kaikhawm ding, siama teng kaikhawm ding, Zogam ah cina lunate bawl dingin, sun in ah cinate, taksanate bawl ding, zante lungdamna thu tangko ding cih vision hong piak lai a, kei sep thei om vet lo. Ahi hang Topan hong piak teng seppih in ah, Zosiam kum 12 paina sungah cina 40000 val kibawl in. Tua pen tun ka ngaihsutsut teh, hih Pasian pen in ah na khat peuhpeuh pen vision hong piak teh, a hun lapa sep lian ding hong piak hi in tua pen, tua hun sungah i sep ding thupitna tun. Hi lua. Tun, tu kum in ah, Tedim khuapi ah, Hallelujah lapi mi 5000 in sa ding ci leng, tua tak a hun in piang thei nawn lo. Hi mawk ahi ve. A yang tua laitak a piang thei. A yang tu laitak a piang thei lo. Kei zong Zosiam Gospel tun a kipai thei lo zaw kum thum kum li pha ta. Pasian in a hun lap a, ama nasep nading vision hong piak pen, tua lakah i kihel khak pen, thanem bang hia, paulap a zon huai loh dan pen. Hi lua e, sia. Topan tu lianin Tedim ah Hallelujah lapi sin ding ci leng, lem thei lo ding. Ang tua laitak a lem. Cih mawk pen, Pasian a pen. Amen. A hun lianlian a Topan sep ding hong pia na hi mawk. A hun lianlian a sep ding pia. Cih bang. Tuaite, Topan ama hun lian a i sep khak dingte hong pia in. Tua hong piak laitak a peuhmah Pasian vision hong piak nak leh a mission seppih ding pen a man thei sang pian hi lianlian. Amen. In a hang ei a pen thanem theih dekdek nading hun hong pia in. A hang a thanem ding ang lamen hi lo. In tuate tu sung teng bang ka lungsim bang kilo hiam cih leh, Pasian nasepna sungah kuate Pasian limzat deuh hiam cih ka kanteh, paulap zong lote. Amen. Paulap zong lote, tuate excuse hau lo lo ding. Siam le siam lo hi lo, a cian ni tung hi lo. Ahi bangbang a Topa dinga kipumpiak ngeute Topan zang. Amen. Nen Kawlpi pan Tedim ah antang ipza a tun nadingin ah mawtaw peipei za Topan kulsa lo. Pei li a khauh mahmah, a thep vet lo. Pei li kipei velvel den peuh leh antang ipza iptul Kawlpi pan Tedim a tung hi lel. Topan ama gam a dingin ah mi tampi tak a zat nop hun a mah bangin khat, nih, thum, li, nga a thep lo a Topa kha sunga a kipei velvel ding. Pawlkhat in amna le leitung a lok hi lel. A thep lo. A thep lo ding. Amen. A thep 1000, mawtaw pei thep 1000 sangin a khauh mahmah pei li in na tam sem zo zaw. In kha sunga tua pen a na thupi mahmah tu laitakin i gam i lei a zong ka gen mun tua hi na. A diakin Halleluiah pi lai bang pen gentehna in ah Topan nang tungtawn a vision hong pia in ah, tua pen hih ci ngaihsut kik lehang, nang pen na pu pen te laka Sia Hau Gu bang na pa ci-in, i Zomite sunga sangmang a kici, tu laitaka i sanggam Khalkhate in ah Siangbawipa a cihte Sia Rek Kiau na hi in mate. Tua pen ei Zomite sunga sangmang i cihte Sia Hau Gote, Sia Kam Khua Thangte pen a kigen dente lakah tua bang tawh nang na kinah vawh kha. Tua pana Pasian thu hong kipan to. Tua te na pate sungah, tua Sia Hau Lian Kham bang lungdamna gospel thu Zogam sungah 1974 kuma April kha 30 ni-a Tedim ah galkap tuala cialpi bawlna thulu bang pen Topan hong map lo ding hi cih thulu bang pen kei bang ciamteh sitset e maw. In Topan hong map lo ding cih ngeu pen thupi a sa lua em. Thupi a sa lua hi in. Cih bang a khai ci a na om toh pen nang tungtawn a khang thumna ah tua lungdamna Pasian min phatna tawh hih vision hong pian mawk pen tua pian nadinga na pa na pute khang pana Topan a khai ci a na koih ahihna maw. Tua zong a diakin tuni-a i gamtatna i kampauna khawng pen denteh khaici limci ding ahi ahihna phawk sansan in tuaite Pasian in ah ama min phatna pen gualzawhna lak a lian pen pen ahihna ei hong lahna zong hi pahsa kai ve maw. Amen. Hong lahna. Tua tungtanga lakisate bang kei ciatteh cinin a lasana a khua tui a pawlpi a kildan kei teh mi khempeuh lungtang pen a veka 100% a meima pawn dam bel ci kei ni, a natna damsa kai ve. Hi mah ei ve sia. A meima pawn bel a pawn zong nom kha ve me. A yang a natna sungah natna dam. Hi lua. Tua in damsak. Tua in natna damsak in. In tua i manin ah, diakin tua bang zong Pasian in ah nang tungtawn nang piak vision in a hiang dena citak zan in ah teci pan bangin ah na nute na sanggamte na zite bangin zong piang zo kei ven te aw. Hong cih ngeingai khawng pen bang zong a teci hoih mahmah khat ahi ve maw. Dena sia mate, pei ah thep lo mate. A huih khauh mate, pongman ah om na cihna sungah bang phawk kha ka hiam cih leh Tedim Christian Fellowship te i makaih siamna mah tawh maw. I sum i pai hong cil loh tak cianga, Doctor Thuamte kiangah zingsang emergency meeting kinei. Kinei in tua kineih tak ciang tua takah Sia Mung Tawng, Reverend Doctor Dam Suan Mung te innkuan zin na tung uh. Amah pen meeting ah a pa hi lo, a zin tun nai cianga tukhawm ngeingai in. Sum kisam ve aw bang ve aw a cih ciang. Sum, ya, sia teng no na gen te kisam hi leh, kei bel meeting ah pai kei in, kei teng sawm kong kihel thei diang ci phei ziau ve. Na na ready lua maw tawh. Cih dan hi na tua zong mangngilh theih ding hi lo. Ama thugen zong tha kingah. Thunget khawng zong aman makaih to pah maw tawh, Silpa Sia Mung Tawng in. Tua khit tak ciangin ah ka nu phalpa maw tawh, U Thang Sing. Sengmita School Day. U Thang Sing te, Hi inah hih vai teng hih tak ciang amah zong thu na ngen ngen inah hih pen vai thupi khat hi ding hi ci-in lawhna khat na neih cianga van kisam khempeuh a sai-ah lasak. Sum kisam khempeuh na saih phot ta dih ahi ve mah. A teng a za bangah na saih photphot ta dih. Ippi khat tawh ZOFOP i Zomi Festival of Praise i Zoom ah tung ngiat a ama i ip sunga sum omte a kisam bangbanga koi mun a bang kisam cin sit kawm hoih taka hih kawm in a kisam teng pekhia, van kisam teng sai a kila hi mawk in. Ama kiangah a za banga maw, lei kibai hin a yang tua i khui teng kibawl kik inah kum khat le lang bangte maw, kiloh kik thei. Amau zong a kihelna uh zong tampi tak om maw taw. Na ready, a pei na khauh hi mawk ahi ve. Aman zong hong gen kikna ah tua a kipan zong ka nasepna tampi tak Pasian in thupha hong pia hi ci-in ka nuphalpa bangin maw hong gen cih khawng. A lamdang peuhmah, a tutal ding, mang laka khau kikhihsa pawlkhat bel nam dimdiam cio. A tua e. A tua e. Tua ciangin ah, ZBCM pan zong maw, Dr. Khualte zong om laitak ahih cianga a ni nihna tua inah amah ngiat ahi zong inah EC member teng ngiat ahi zong no tu demdam ngiat inah ngai ngiat khua khat pan khua khat i choir group teng khempeuh, choir group khempeuh 49 kiphai ve maw. Tua takah ngai ngiat inah tua khit ciang, oh, sum kisam hi leh tua ni, tua ni cia a teng sawmsawm banga maw taw. Hong kihel cih to hi inah tua teng khempeuh zong laibu ah kibawl, sum kipiakhiate zong laibu ah vekpi a maw taw tangthu dingah ki-at in kei kiang zong, bu za val deuh khawng om lai in cin a deih om le zong maw taw library ding khawng a deih om le zong. Ka library ah denten phei ni inah, library ah koih dingin khat bang bel deih hamtang mah. Lungdam ei, lungdam ei, tua kingah lua ei, tua nana, ya ei, thuciamteh nuam ahi zong inah tangthu ciamteh nuam maw taw, sang a ding, inn a ding, library maw taw, tua muanhuai a deih om le kei kiang magazine pen kingah thei hi ci zong maw taw, a sum pen leiba khempeuh kiloh thei, kiloh khin ei te, sum piak kul lo maw taw. A pia tantan om le la, nolh haksa mahmah. Ci dan hi inah, tua zong Topa thupha hi. Tua takah zong, committee khempeuh ka lungdamna khat gen nuam, committee khempeuh inah, tua takah Sia Khup, Lawibual Tuiphum, Pastor Sia Khup in President sem, Secretary pen Reverend Doctor Kham Khen Mang maw, Sia Mang No hi inah. Amah in tua ciang man lai deihtaka na na ciamteh. Kawlpi a ten zong deihtaka Sia Mung maw, Secretary ciang hoihtaka na ciamteh. Tonzang a ten zong hoihtaka na ciamteh. Hi mawk in tua lai khempeuh kei kiangah hong om ta. Magazine khat suah ni bangci mawk ni a ci inah hong nusiasa maw, kei a dinga ka neu tawh kipan hong makaih khat ahi, Doctor G.S. Pau maw. Lai a Sia G.S. Pau, Sia Gin Sian ci hong inah ko bel. Inah amah kiangah Bethel AG pawlpi ah huhna ngen inah hehpihna tawh siapa kha khat kha nih sung pai zo diam. Hih laibu a ciana meeting mattak om khempeuh hong kaikhawm in ama mun tawh kituak inah magazine bawlsak thei diam ci ama kha nih bang maw. Hun hong pia ngiat a Zangkong hong paisuk inah zingsang kal sun tawm khat tawlnga nitakte zom ci dana kha khat val bang hong sep tak ciang tua laibupi hong piang hi inah amah in kipiakkhiatna zong ahih manin nakpi takin ah hih tengah zong lungdam kohna nei nuam ing ei. Aw, thupi lua ei tua na cih takin ah. Tu nunga i gam i lei khawng hong kangin haksatna tuahsiatna lianpi khawng i tuahteh. Aw, ka lungsim khatah Topa 2005 kuma Tedim khuapi a Halleluiah lapi mi 4000 in sa ahih teh. Tua nangmah hong phatna awging pen a aw tu dong bei, tun bei siang zawzen ding hiam cih ka lungsim hong suak lian e. Hi peuhmah ei. Nin Topa na hong hehpihna khat, hong hehpihna khat tua hangin ah Pasian in ah a lungsim a ngakna khat pen om veve ding hi cih khat ah ka lungsim ah khamuanna lianpi hong tung e. In kei bang, aw, bangbang hi ta leh Pasian in tua dan a ka lungsim a ka ngaihsut ngeungau laitak a no nupa bang hiang hong om nong thei uh teh, a diakin tua na gen teng bang a ti sia, kei nangawn in tel lo ka hih teh. I Zomite sungah mi tampi takin, aw, hih Halleluiah lapi hong pianna thu le, a thu a late pen min zong tel lo na tam lo peuhmah ding. Tua ahih cianga tu lai bel a laibu ah bel kigelh in, a hiang laibu pen a tamzaw gamdang amte bang mawtaw kihawlna kisem ahih cianga mawtaw hawl kawma a aw bek mah kiza nuam ding e. Hi mah hi ve. Kingai man cin a maw, laibu taktak bel a sim tangtang ding pen tawm mahmah, hun kingah lo ci tek uh. A hiang a aw a ngaih pen mawtaw hawl kawma Haivui bang a nai 10 10 mawtaw hawlten, nai 10 sung a ngaih ding om le nuam a sai lel maw. Hi lua kisa. Tong lem peuhmah e. Hi lua i sia. Tuni a i thugen i la gen teng bang zong tua na ngai om ding. Zing le thai a ngai toto, a ngai toto om dingin. Tua pen amau a dingah, aw, cin a nuntakna uh tua in hong nosuaksak dingin tua ei tungah Topa hong piak vision pen amah Topa in ah tua lian cih om tua loin a dang vision hoih nono Topa in na pia toto ding. Bel le Pasian gam hong zai ding cih pen a diakin ah, tu laitak bang ka lungsim sungah tua om in, ka tapa Mangpi tawh tua Tulsa Zomi khawmpi va pai in Mangpi kiangah na vanleng letmat pen dollar 1000 dektak a beh hi in ah, bang hanga tua tong paisak ka hiam cih leh Pasian itna le i mite itna dingah hong invest ing ka cih ngiat hi in maw. Amen. A invest ngiat ding. In tua hi takteh mu ding, aw, hi mawk mah ve e ci. Tun amau a muh den uh pen Mangkangte, Mangvomte mu in amau ei a khawng pen khat veivei amau i kipatna khawng thupi sa khol lo thei. Ahi hang a thupi, thupi lo ci om lo. Tel ding. In tua hi teh i Halleluiah lapi sakna, Tedim a i sak zuaizuaina pen in ah i gam pen cidamsak pha mahmah, i gam a a kitatsa tampi tak kizomsak kik, a keksa tampi tak thuap, tua tak ciangin ah tua in a luite a damsak banah a thak a dinga vision thak, kong thak tampi tak hong hi cih pen kei bang a mu ngiat. Hi mah e, sia. Hi mah e. Tua khit a i khantohna le tua mah i khantohna hong kilamdang sa. Tua hi teh, tua Tun bang Pasian US bang kong zin uh tak ciang kei tua mun a kihel kha ing, kei la 4000 sakna kei kihel ing ci a. State tuamtuam pai leng khat ta na om den e maw. Hi lian. Lamdang sa peuhmah ung e. A tawm pen khat ta na om den e. Hi ci gen le hang. Lamdang sa peuhmah. A deih kaih lua zong hi lo in ah. 2005 ciangciang Zomite gamdang a tua banga a lompi a Pasian min phat khawm thei ding cih khawng zong a om khol lo. A diakin America bangah. Ang 2007 pan a kongpi hong kihong lian. Hi America bang a lomtun pen 2007 ahi ve. A masa pen. Tuate kei bang 2010 a na zin. Ka zin a cialpi bawl a na zin hi in 2010 a America. Tuate tua khawngah a pawlpi cih zong na om khol loin a vek a Christian Fellowship bekbek a na tai. In tua pana hong kihong to diandian, hong kihong to diandian in tunah a lamdangpi a, i gam i lei zah donga mi khempeuh in inn hoih pen sungah om, mawtaw nuam pen zang, an lim pen, tui lim pen om in, i gama kei bang kei sap lian a America hong zin a a ciah sensen pen mi 60 sitset phai ve. In tua teng ka va ciah kik teh, aw, bi inn sunga om Pasian nasem khat in sikkang bek hi lo, ta inn na nei mawk uh. A tate uh tan 10 border sungah koih zo ngei lo a, mi lai on na tenga lungdam ko a hun zang den pastorte pen a tate uh tan 10 khawng gong thu na ngah zihziah. Setbik nangawn a tuang zo pha lo Pasian nasem tampi tak pen in mawtaw na nei mawk uh. Tua teng pen hi America i sap khak cianga amau tua teng a gah na ne. Nidangin tun vial 21 bang kei America pan Kawlgam ciah khin ci leng. Tua vial 21 sungah nidanga Kawlgam ka ciah teh Pasian nasem tampi tak kithuahpih tenah, sia, niangtui tai uh. An hong tai uh. Puan kisam uh ngei. Nang kimai ngap hi ven sia. Ballpen kisam uh ngei ciang gen ziahziah e. En zong i theih zahzah bel hanciam. 2018 kum ka va ciah mawk teh, hih lai mi a lom a ka sap pen 2015 pan a kipan. 2018 kum va ciah in kei tungah niangtui taih ding huhna ngen khat zong ken za lo. Niangtui hong taih in hong ci om nawn lo. An hong nekpih in hong ci om nawn lo. Puan hong leisak in hong ci om nawn lo. Bang kici ta, sia, niangtui hong dawnpih nuam ung. An hong nekpih nuam ung. Amen. Khaicing tuh nuam ung ci mawk. Tuate pen kuate? Hih America gamah i sapte na hi mawk. Tua ciangah kei an nekpih ding kingah nawn lo kuamah. An hong nekpih nuam ung cin. Ni man lo ding ko Zosiam pai hi ung ci. Cimnuai a sakibak geltui a kithuk a cih pen ahi maw. Tua pen a man dan pen. An ne man lo ding hi ngei ci. Tua le an nek tang teng khat. An nek tang teng nih. Sang gawh nuam ing sia. Ka lai sai ko hun ngah lo ci. Sa gawh tang teng nga, 50,000 hong kipian. Ken zong sim khol loin ka bag sungah hong piak zahzah bak koih, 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 koih in. Zangkong a ka hotel sung pana tu tunga lapkip hong kipia bangzah mahmah phamawk a le lamdang sia cin ka sim leh dollar 2500 khek zo lian. Tua ciah ken Kawlgam pana 2018 ka ciah Kawlgam pana hi America dollar 2500 a ciahpih ngeu. Tua pen a hang pen bang hiam cih leh i thupha bawlna gah nei mawk. Hi lam a i sap lai-a pen amau en samin pawlkhatte bang sia bangzah ding a nong sap man piak ding ci. A kisap leh hong piak beh ning ei. Kei no hong piak ding, ken hi cia zong a lamen hi lo. Hi lam hong tun ding, na ngaihsutna uh sang ding, pek khat pek nih mi nong pia henla, tua teng tawh va ciah unla, inn lamah Topa na va sem le un a ci hi ingin. Tua na gen ciang zong sen sang lo khin ci ka hi maw. A yang tua a va ciah uh teh, kei ka va ciah teh. 2500 bang America dollar a Kawlgam pan ka tut lian mawk te bel, aw Topa, nangma nasep pen lamdang taktak a lamdang hi cih tun mu kik. Mu kik. In tua hi cianga tun dena ka gen takin Hallelujah pi bang Topan vision hong piak laitaka, a vision hong piak laitak haksa mahmah bat hangin tua pen inah mailam teh a lamdang nang semsem lai ding. Amen. Tua la hong kihong bek le zong ci ni maw. Tua la hong kihong bek le zong mite lungtang sungah bang hiam Topa lawnna tutu mai ding, kiakia mai ding. Tua sungah kialkha mi peuhmah pen hampha kisakna uh hong lian semsem ding. Kei bang tua tawh kisai mate sia. Hi takah ka sungte ahi, Colonel Khen Za Mung i maw. A tanu inah thupi taktak ei mate. Hih pen na hih in thupi sa in cin dollar 100 le sung ong pe ngei e. Lamdang sa lua e maw. In ci mai ni inah tua dan, thupha ka ngah tak cianga zong ngah tak zong kisa het lo e. Tua lamdang sa. Tua cianga tua hih 2015 a, DWS a kici Doctorate of Worship Studies ka man theihna, ka sangkah theihna pen tua Hallelujah phatna YouTube pana sang siapipa na mu inah, kei hong introduce pen in tua tawh na introduce in tua tawh na mu in a sang naupang dinga neih tak hi cih Kha Siangtho in na na sem in full scholarship hong pe hiau e. Tua in cih dan hi inah thupha pen lamdang peuhmah mata ka cih nopna a he Pasian inah i upmawh loh, Mangkangte tung nangawn pan zong mata thupha kingah cih dan hi inah tua zong lamdang sa ing. Tua khit takte dena hih Hallelujah tungtawna pawipi i bawlna tungtawna Zomite kigawm thei, kipumkhat thei, semkhawm thei cih thu hi in. Tu huna i gam liana tua laitaka thupiang thu tawh ka ci ngaihsut takte kum 18 le a lang khit cianga tua liana thupiang teng i gamah tua i thupiang teng a om hi inah. I pianna khua Tedim gam a om ngei nai lo thu, a dahhuai thute, inn kihala, inn kanga om ka muh takte kuama sawl peuhmah lo, kuama gen peuhmah lo. Ka khitui hong luangin Topa, 2005 lai-a hih munah nangma min kiphat a, tun hih dan teng piang ci leng Topa bang na deihna ai tam cin. Kuamah ka mawhsak ding om kei. Kei le kei kha thu tawh kisai maw. Mangte pau le meditation cinah na na lungngai ing. Ka na lungngaih takte ka lungsimah bang om hiam cih leh Lai Siangtho lui-a prophet kamsang liante le kamsang neute om inah. Kamsang neute, Samsonte a kipan maw, tua kamsang neute hun sunga Israel mite Pasian in a na makaih takte kamsangte tungtawna na makaih in. Amau i thu om tak ciang Pasian pen, Pasian in note i kumpi kei hing ci-a kamsangte tunga Pasian a zahtak ding, Pasian a lunggulh ding na gen in, amau zong a mawhna pan ang kisik kik tak cianga a galte tung paninah kamsangte khat tungtawn ahi zong, Gideonte ahi zong na na zang mate. Galte ciang paninah na suaktasak. Aia na kiphasak inah mawhna na na nei leuleu inah Pasian a na langpan leuleu tak cianga galte khut sungah na koih zel. Tua khit tak ciang kamsang khat na na puak leuleu inah mawhna kisik kik leuleu inah Pasian khephungah hong zut kik ciang Pasian inah galzawhna mate, galte lak pana suahtakna na pia leuleu. Tua hi kamsang maina prophet sungah tua dana cycle da maw, na na om om, na na tua phawk kha e maw. In tu laitakin Topa nangma mai-ah ka makaite uh zong tampi tak om. Makai tekin zong a hoih pen ding a vekpi uh a amau omna mun paninah a hanciam tek uh hi. Tua hi takteh Kha thu tawh kisai Topa nangma mai-ah bang mawhsut ding nei ka hi uh hiam? Nangma kiangah zuat ding bang nei ka hi uh hiam ci-a ka lungsimah lungngai e maw. Tua bang ka lungngaih takteh ka lungsimah bang om hiam cih leh, ei mawh nei mahmah kim lai Pasian in a Tapa Jesu hong pia-in mawh hong tangsakin, ei tang ding, sih tang dinga Jesu Khazih hong si-in, singlamteh tungah a om laitak nangawna, Topa aw, ka mite in bang sem cih thei lo ahih manin a mawhna na maisakin, ci-a thu ngen lailai e. Tua thute ka ngaihsut takteh Jesu hong itna thute, aman a sisan hong bua-in ah, ei a hoih lo, Pasian a langpang teng maw taw, a kithutuak lo teng, mawhna dan a om teng khempeuh ama itna tawh hong khuituahna le hong gupkhiatna, hong tatkhiatna teng phawk in ah, tua ka lungsim bang ngaihsun ka hiam cih leh, ei le tu laitakah i gamah kisam ka sak pen, kei bel hih gamvai tawh kisai muhna thuk zong nei khol keng in, a hiang thu ka ngette ka lungsimah hong om pen maw. Tu le laitakah i lungsimah kitangsam pen nang zong Facebook ah at cin tha ngah mahmah in ah, i kithutuah ding maw taw, pumkhat i suah ding. A kithutuak theite hi hang, khut kilen khawm a sem theite hi hang, mapang khawm theite hi hang, khut khat tawi, khe khat tawi, khe khat khai a, a pai khawm theite, a kalsuan khawm theite hi hang. Tua ahih manin ah i kigawm theih nadingin bang kisam hiam? Mawhmaisakna kisam a. Tua mawhmaisakna ah Pasian hong itna bulphuh in maw taw, mi khat tungah na mawhna hong maisak keng i cih zah dong dingin ei bang hi hang a, na mawhna hong maisak ing i cih zah dong dingin ei bang i hiam? Cih khat ka lungsimah phawk kha e. Tua pen ei mi sunga makaite tungah hi zongin ah, numei nautang a kuamah khempeuh i gambup a, i minam bup a i kitangsap thupha hi in ah, tua hi ciangah i sepkhop theih himhim ding pen, i gam hoihsak nuam tak hi teh, i lunggulh himhim ding pen thungetna hi photphot hi maw taw. I omna munte i khuk teng zang ngiat in ah, thu ngen a, tua tawh kalsuan khawm in ah, Topa ka gam uh hong cidamsak kik in, ka gam uh hong hoihsak kik in. Tuate tua i tuah thu le late khempeuh Pasian in a hoih lamin hong zangsak leh, i khialhna khat a om khak leh mailamte i khialh nawn loh nadinga Pasian hong musak maw taw. I khentat khialhna khat om leh mailamte, aw, hih lamdan na na hoih kei zaw hi ci-a i muh theih nadinga Pasian in ah hong kalsuanpih hi cih khat zong ngaihsun kha ing. Tua khit takteh Pasian in Israel mite it mahmah, it mahmah in ah, Egypt gam pana na na honkhia in, a gamlak vakna sungah ni 40 sunga Kanaan gam tun theih ziau ding pen na tunpih het loin kum 40 sung na na paisak kei mawk. Ka mite la hi ci, a it mahmah la hi. Note Pasian keimah hi ing la na ci. A hiang a la a kamciamna mun na tungsak pak lo e. Tua a na tunsak pak lohna pen ei zong tua dan mah a Israel-te ban mah a ei zong i gam hoih nading a lunggulh mite maw. Tuate Pasian in ah bang deih ahi tam, Pasian deihna bang ahi tam cih ka lungsim ah zong ngaihsun kha e maw. Tua bang ka ngaihsut khak takteh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Topa aw, Israel mite i Pasian in ah a na puak pak lohna pen Lai Siangtho sungah i et takteh kei i sandan ah to mun ah na koih kha lo e maw. A Pasian tanga milim khat na na bia zekzel maw taw. Pasian tanga gamdang mite dan, Pasian deih dan mah amau zong khatpeuh Pasian na na bulphuh kha lo khak ahih manin, tua teng tawh Pasian in ah Mangte pau le lesson a na pia hi mawk in, note Pasian keimah hi, I am the Lord your God. Tua a theihsak nop a, a theihsak nop mana, tua message a piaksak nop mana kum 40 sung a na pimpian hi. Israel gam pan a paikhiat un ah pasal tingteng teng 6,600 maw, pha hi napi in, Joshua le Caleb bekbek Kanaan gam na lut kha a, kum 20 nuaisiah tua gamlakah a suakte le tua Egypt pan a paikhia mi nih teng bek Kanaan gam Pasian in ah ka mi, a it mahmah a mite nangawn tua cih ngam hi mawk ahih teh, eite in zong Topa mai-ah kiniamkhiat a, mawh kimaisak ding om le zong kimaisak a maw. Mawh maisak zawh loh zah dong ding a thuak tek i hihna bulphuh lo zaw a, Jesu in ei hong itna bulphuh zaw a, tua tungtawn in ah i khukte zangin Topa mai-ah kiniamkhiatin sep theih teng, kikupkhop theih teng hi tei leh tampi tak Pasian in i gam hong cidamsak kik ding hi cih a kha thu tawh, mah tawh kei tun munah kuaman zong hong dong zong hi kei, kuaman zong hong gensak zong hi kei. Ahi hangin kei i hih a kipumkhat thei Zomite tu lian laitakinah i hih zelzul a kibat hanginah hun khat takte i teci pan nading hi. Ei hong piangsak Pasian mah, Lai Siangtho mah ciah kik a, Pasian pumkhat inah pumkhat suah ding hong deih Topa kiang mah ah kiniamkhiatna mah tawh ciah kik a, mawhmaisakna mah tawh ciah kik a, kisik kikna mah tawh ciah kik a, kha thu ah mah tawh hi to inah, tua bang hi to lehang ni khat ni tak ciang tua i gen thu le la teng khempeuh pen i teci hong hi ding hi cih ka lungsim sungah hong suak ahih teh tua hong gen kha bangin, tua gen dingin zong kiging peuhmah keng in maw sia. Dena ka cih a kipumkhat theite mah tawh, a hi theite cih bulphuh a tua hong gen nuam hi ngei. Gen khial om le zong ngaihdam bawmah hong koihsak unla, ka sungah Kha Siangtho hong lawnna hangah mah tawh, tua hong genkhia kha hi ngei, lungdam ei. Thupi tua pen amah a diakinah, kei bang zong kei ka ngaihsut teh nidangin a bel gentehna in gamvai minamvai khawngah om hithiat ding ci-a kei bang zong a ngaihsun den in. A yang inn le lo teng kangin gal hong kitai zuahzuah in i gamah. Ei a Pasian nasemte zong galtai kei. Ei a gam sung thu thei lote ciang galtaite Pasian nasemte genthei phadeuh kisa uh. Inn kihalin ei a teng na kihal kei mawk. Aw, ei na hoih i sak khat nangawn kigen man, kigen mahmah lo. Hoih i sak loh nangawn kigen mahmah lo. A Topa thu tawh zong limtakin tua cih ve ni e zong kici kha lo. A yang galtai cianga la ei zong kimap tuan lo. Inn halte lang map tuan lo hi mawk ahih teh. Hih pen i sungtawng a kha thu tawh kop a, tanglai-a kamsangte dan mahin hih cih leng hoih ding hi ve aw guai aw, i gam i lei cidam nadingin ci-a hoih i sak khat zong genin, hoih i sak lohte zong hoih lo ding hi ve aw ci-a i mite tungah itna tawh i gen pen hih pen daih luat ding hi ken, gen ding mai mawk lo hiam cih ka lungsim tu sung teng suak pha mahmah. Bang hiam cih leh khatvei ni zong Zomi khawmpi a gen kha ingin, nidangin kei a kipan min zong hong ci ken zong ngaihsun ingin, a hoih zong gen ngam lo, a sia zong gen mahmah lo a kiom kei hi in. A yang inn a kihal cianga la Pasian nasemte no dai note ciang kimap tuan lo, galtaite lang map tuan lo in, tu sung teng bang inn lam pan Pasian nasemte bang maingap pawlkhat ten hopih in thu ngetsak o sia aw, maban ding om het kei ei ci-in i biakinnte nangawn zong kimap tuan lo. Hawm kei. Tu nung kum tu bang hun khawngin Lamka lama Manipur gama om i Zomite biakinn 100 val bei. Tu kum teh Kawlgama om i Zomite biakinn ka sim teh a 100 val mah pha. Hong bei mawk, tuni dong a ngeina bang kik thei nai lo. Aw Topa ci-in ah na cihtakin hih a hang pen Pasian in bang deih peuhmah ding hiam, hih zah lawmlawm a saka khangah i thuak ngeingaina cih i ngaihsut teh Israelte zong ei mai-ah Topan hih bang hun na omsak mawk. Tua hi teh khatna bangbang hi ta a maipha mah i zon kik ding Topan deih mawk. Nihna i kiniamkhiat ding mahmah Topan na deih mawk. Mi khat mawhna maisak zo lo cih pen a tawpna, dena na gen bel thupi ka sak mahmah na. Mi khat i mawhna a maisak lo ding zah dong ei a bang hi mawk. A bang hi mawk hiam? Maisak ing i cih zah dong dingin ei bang hi tuan. Ei zong a bang hi tuan. Tua ciang i bulphuh ding pen ei hi loin vana Pa hi mawk ahi ve maw? A singlamteh tungah Jesu in ah, Pa aw, amaute in bang ka sem bang ka bawl ci thei lo, a mawhna maisak in ci lai ci leng, ei a tua pa um a si dektaka a nungta hi mawk. Tua hi teh i gam i kisap tu nupa bang zong ka tuat teh, kei zong sanggam numei giat nei ka hih cianga a ciah zelzel nidang bang tam peuhmah ci ni maw? A kha sim kikhen bang om kei. Sanggamte pawlkhat bang ka si zongin pai ngei nawn kei ning ci valval kei uh. Yang kal khat kal nih takte na kimaisak mawkin hong kisam mah nangawn a na pai zen uh ei ve. Kimaisak ei ciah a khiatna om nawn lo maw? Kimaisak peuh leng a hang om nawn lo ei cianga Kiten ding lo bang a dang om nawn lo. Kikup ding dang om nawn lo. Kikup ding om vet nawn lo. Mainawt ding bek om ta. Kimaisak le hang mainawt ding bek om ta. Sanggam numeite bang a van teng bang la khin kei. Hi lo ai sia. A van khempeuh inn tung khin. Ka si dong pai nawn kei ning ci bawk a cia tua le a van kila inn tung khin. Kimaisak ai cianga pai ci a van teng a zing cia pia kik. Oh. Tua pen bang hang kimaisak hi mawk. Tua a kimaisak a kiteng kikte tun kum 20 kum 30 pata in tuni dong a kitot lam uh thei nawn lo kai ve. Amen. Tua hite tu laitak dinmun bel na citakin a thupi penpen Topa i khephungah kisungkhawm a, kimaisak ding. A meima pawn bel ni khat ni nih thu in bel dampah kei ve me. Ang a sungah natna om kei peuh le meima pawn pia thupi nawn lo. A yang i kimaisak ding. Tua bel tu laitak i dinmun in Topan zong i kimaisak siang masiah Pasian in a sep ding zom lai ding ci a ki-um kai ve. I lungsim a kisat zan masiah maw. Tua i teh ei Pasian nasemten zong ka ngaihsutna bangah, aw guai aw, hih pen cia Topa kammal tawh itna le kimaisakna mah a neu a lian inah i minam sungah dai het lo a i gen ding mai mawk hi ci kei bang ka lungsim a tuang suak mahmah. Hi lua e. Tua bek tham lo a khat bang ngaihsun kha ka hiam cih leh Job nuntakna Pasian in Satan mai-ah ka nasem a diktat ka mipa Job na mu kha hiam? Amah sanga thuman leitungah kuamah om lo ding hi. Na angtangpih mahmah. Ze-et khuan na pian. Tua laitakah i gamah haksatna a thuak, supna a thuak tampi tak Job dinmunah om a, Pasian inah i thumanna zong thei, i diktatna zong thei, Satan mai-ah zong hong kiphatsakpihna zong thei pipi a, Satan i suksiat ding Pasian in a khunpiuh maw taw, a phal pawlkhat Job dinmunah a om pawlkhat om ding hi hang cih zong ka lungsimah om hi. Tua maninah supna baina i nei pah phial zong ka tua hang hi ci hi lo a, Pasian in zong Job banga maw taw, a phal phot a phal pawlkhat om hi hang. Kisuan nading om lo. A hun hong tun takteh Pasian thupha a zah nih, tua lakah i ngah ngei loh thupha, i san ngei loh thupha sang ding hi hang. A hun a tun tak ciang cih pen tua zong ka lungsimah ngaihsun kha ing ei sia. Tua na gen tungtawna tuma kha nih lai-inah ka lungsim ah kilo mahmah khat pen kei a kipaninah thu i genteh Topa ei lam ang pang hi cih ken zong lim gen. Min zong lim gen. A yang tun ka lungsim bang suak hiam cih leh Topa ei lam ang pang hi cih gen mah ni. Ei Topa lamah i pang hiam? Ni maw kai ve. Tua pen tua Job nong gen lian ciangah ka lungsim ah ka tel lian pen Topa Pasian pen Job lamah a pang hi. A pan mana thuaksatna thuaksak ngam hi. A yang a thupi penpen a gualzawh nadingin Job Pasian lamah a pan kikikna pen a gualzawhna. A gualzawhna. Topa ei lamah ang pang man, ei ama lamah i pang hiam? Topa ei lamah ang pang hi man, ei ama lamah i panteh mawhna, mawhna zong maisak zo. Kiniamkhiat zo. Ki-it zo. Bang hang ei ama lamah a pang hi mawk hi ve. Hi ven. Tua hi cianga Topa aw ko lamah ang pang in man, Topa ko nang lamah ang pang ung ei cih pen inah i mabana dinginah gualzawhna lian, khentat lian ding na hi mawk. Tua hi cianga freedom, free choice i cih pen, khentatna i cih pen Pasian nangawn inah na khempeuh sem thei napi in a sep loh ding thu khat pen i khentatna pen aman ong bangci ong uk lo maw taw. Ei ngiat za a za thuneihna ong pia hi. Ong force gawp lo. Tua hi mawk inah ei ama lamah pan theih le pan theih loh ding khon ong pia. Hi ven. I pan le amah a pangsa. Tua ciang khat ngaihsun kha lai kai ve. In kei bel a tangthu siam kei cih bang hi keng inah leitung a thupiang tuamtuam ni mu in naingan cia maw, ni tumna om lo gam ukte nangawn zong hun khat takteh ong kisia veve in. A yang Jesu gam pen aman aana tawh uk lo maw taw, thuhkikna tawh uk lo, itna tawh na uk sese. Tua hi cianga kei a gualzo nuam hing i cih nop leh itna lian i neih zawk kul e. Jesu in tua itna tawh a gam hong phut, a Pa gam hong phut maw taw, Pasian gam hong phut, leitungah hong phut hi. Tua itna mah tawh Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it in, Pasian it ding. Tua teh nang le nang na ki-it mah bangin na vengte na it in. I vengte i cih kua? Ei teng mah e, ei mi teng mah e, ei teng mah e, mataw. Tua a kikoko kha zong om kha ni e, a kigen siasia kha zong om kha ni e. A hiang tua pen Pasian in hong it in. Tua ciangah Johan masa 4:8na sungah Pasian pen itna Pasian hi ci ahih teh, i gualzawh nop leh itna a nei zawzaw, Jesu nung a zui dingte in ah gualzawhna ngah ding hi mataw. Tua ciang gam itte in zong a mipihte na it in, tua itna mah tawh na na uk e mataw. Abraham Lincoln bang hileh, mivom mikang deidanna om lo cih tawh tun hih gam sungah mivom mikangte deidanna om lo taka omkhawm thei hi. A vomte bang hi ciat leng kiphasak zaw phial le kilawm phial ahi ve maw. A hiang Abraham Lincoln in tua dan Pasian itna tawh na na neih kha ih ciang i gam in ah, hih gam in ah thupha a na ngah hi na. In tua ih cianga ei Zomi ta dingin zong itna sang a nei zawzaw, Jesu a sun zawte hi lo ding i hiam mate. Tua ih ciangin ah ukna, thuneihna le makaihna lamah sauveipi i makaih nop leh tua Jesu nung a zuite, a umte ih teh tua dan mah tawh, itna mah tawh, mah tawh ngaihsun siam le hang Pasian in ah i gam hong kek veve ding hi, hong makaisak ding hi, hong ukzosak ding hi. Khang tampi tak mah tawh Jesu gam pen itna tawh na uk hi in ah kisia ngei lo hi mawk ahih ciang tua nungzui le hang Zomite in kikhial het lo ding hi ci. Ka cinopna tua dan in ah zui khang a ci hi lo in mate. Ka thangahna, kei i aituam thangahna le ka lungsim hong sukkhakna tua thu teci a pang hi in ah, nong mawhsak uh le keimah hong mawhsak un la. In ah tua pen ka lungsim a omna tua, bangci dia hong genkhia hi ngei sia. Hi mai tua na cih takin hih kumpi gam ahi zongin, tua khat peuhpeuh pen a itna nei zawzaw mah in sauvei makaih mawk. A tua hi ven. Veve na maw? A tua hi ven. Tua hi teh na cih takin tulai i gam sung dinmun khawng mah i teh lungtom ngaihsut hun zong om tham ding, heu hun zong om tham ding, khasiat hun zong om tham ding, thangpai hun zong om tham ding ta leh thukhualna tawh itna a nei zawzaw mah i tungah Topa bel lungkim ding hi ci kei bang a um kai ve. Tua pen bel ei a nungta Pasian belte a dingin a tua pen a thupi pen mah hi phot. Hi lua ei sia. In tua hi teh na cih takin tulai bel ei Pasian nasemte in zong guai aw, tua bangmah in mawh kimaisak kul ding hi, itna neih kul ding hi ci-a a kisam munmun ah itna tak mah tawh hong kitelkhial kha tam, hong kimudah kha tam hi loin itna neih nading le mawh kimaisak nading pen tua tawh hong kitelkhial le zong sau in kitelkhial zo lo ding. Bang hang, ei gen pen tua mawh kimaisakna le itna thu hi mawk hi ven. Hi ven, hi ven. Tua hi teh tua i gen het kei a i daih khikhe mawk leh Pasian in a mi khat tungah a zaksak ding zah ei tungtawn a za kei mawk leh a kisam khat nam zel mawk nei. In tua ahih manin ah, Topa in ah tun hi America kumpite bang tun mi khempeuh in nuamsa. Lawmte kiang ka gen thei zel mah bangin ah zing ciang mi khat hong kitangko dingin ah, USA gam a om Zomi teng pen tu zawh ni nih sungin ah Afghanistan ah kipuak ding ci lei ve ka kap di ve. Afghanistan ut lote pen Syria ci lai hen la. Syria ut lote pen Iraq ci lai mawk leh Topa ut kei lua hong ci ding. Bang hang? Ahi mun ah en ki-it hi ven. Itna ngah kha. Itna en ngah. En itna ngah. A hiang, that's it. Freedom is not free i cih taka amau hong sam liangin a gam vong tengsak. A hiang speed limit 50 kisuangin a gam hong tengsak ai tengin mahmah i te ci dingin 80 in hawh leng hong kiman veve ding i mawk ai ve. Tua i ciang itna hong kineihna mun le tomgil hong kingekbawlna mun a nuam a kisai ta. Ei nupa kikal bangah i ziten ngekbawl deuh lecin ci ai maw. Ei zong tua bangmah en zong khat veivei i ziten ngekbawl deuh le ut pian e maw. A ngekbawl ki ut tek e. Tua pen dong le hong it zaw deuh lai le cia ci ziau maw kai ve maw. Tua e. Tua i cianga i gualzawh nop le itna a nei zaw i kituh ding maw taw. Tua hi lian. Korintu masa a lian 4 a neu, a lian 13 a neu 4na pan 8na sung itna i cih in maw taw. Lungduai cihnate kipan maw, mawhna maisak cihte kipan a neu 7na ah 77 edition ah, translation ah tha ka ngah mah pen itna in a thuak kei kai hi ci se maw taw. A mawh lo hi lo maw taw, a na lo hi lo, a hianga thuak kei kai. Tua hi cianga itna nei zote kua, nupa ah a thuak kei kai zote itna lian nei zaw maw. Pawlpi sungah a thuak kei kai zote itna lian a nei zaw. Pastorte meuh i thuak loh phamawh ci ni maw taw. A tua dinga Pasian hong sap. Tua mahmah gam makai a zong maw taw, a thuak kei kaite mah itna neite in, tua itna neite mah sauveipi a kimang ding thuneihna Pasian in Jesu nungzui dingte hi mawk e ciah, pia ding hi cih kei bang ka ngaihsut hi in, ka lunggulh hi in ah, ka upna hi in ah, he tua ka lungsim ah hong suak ahih teh tua hong gen kha hi ni. Tua bel a man hi cih takin ah, ei bang zong tun kei bang full time pastor kum 31 sem ta in. Tu laitak Tauleng pawlpi zong pastor sem, Kawl ah Bethel ah tu dong mah church pastor full time a sem lai. Tu hi lai zong sem in. Kum 31 Pasian nasepna ka tuat takteh, i thuak kei kai zawhna, i it zawh veve na pen i lawhcinna na hi mawk. Hi lua, hi lua. Heh vat cih khawng mawte, heh khasia thangpai heh cih khawng na hi het lo. Na hi het lo. In pawlkhatte bangin a tua thuak den kei ci mawk, mawk thuak den kei ci om lo ding. Tua pen a thuak thuak ding hi phot hi ve. Tua i thuak zawhna bel i it man hi zel ahi ve. It man tuate nupa khawng zong tate khawng tawh a nu le pa kisia kitawng khate pawl zong itna nei zawzaw bel khasia, khasia baih. Nute tate tung khasia zaw in tate nu le pa tung khasia tawm mahmah. Bang a itna nei zawzaw khasia. Tua takte a khasia zawzaw pen itna nei hi na, tua a itna pen a gah suahsak ding thupi na hi lo. In tua takte bangbang i ta leh, lungdam hangin tuni, nai nih dektak holim khangin maw. Tua zong lungdam hangin Topa min tawh. In a diakin a tuni a kikup pen, Pasian in a hong ompihna mu hangin lungdam in, tuni in a leitung buppi pan Zomite, koikoi pan lam mu zongin a tuni a ngaikhate zongin tuate a ngai lai dingte tungah, Topa in a Zomite sungah hong koih itna kipumkhatna pen ei pen i pu i paten sahawl lai nangawn a kipumkhat. Khuanawl a sang kimual suah in a ne ding tawh ne lo dingte i khuazang a kilungdampi a kidelh liailiai. A delh khempeuh sa ne dek lo. Ahi hang a sa ne deuh ding bel om vem. Ahi hang khuanawl a sa kimual suah pen i khuazang a i si keu tawi lai nangawn nusia liang a va delhte. A kipumkhat a kilungdampih. Tua bang dan mah in a bawlung a kisuihte zong a kisuih teng a kisuih lele na ciat lo a kim a dim a a en veve. Tua bang mah in a itna i cih pen le kipumkhatna pen i sungah a om limlim. Amen. Dena ciakin a Hallelujah lapi sak lai in a 4000 bangin sa in a. Tua pen itna om kei leh nih nangawn a sakhawm thei lo dih ven. Hi lo a kisa. Pawlkhat ten gen lai, ei le ei zong kithutuah ding baih lo ci lai. Itna om kei leh maw. Tua in itna neite, itna kipumkhatna taktak a neite hihna pen. Tua a khahsuah zong hi nai khang e. A khahsuah zong hi lo maw. Topa in tua teng pen i bang i picin zawh nading a, mata. I behlap siam nadingin Topa in training hong kahsak ahihna kei bang a mu hi ing in a, nakpi tak lungdam hangin. Tuni kimuhkhop lungdam hi. Topa in thupha hong pia hen la. Amen. A za khempeuhte le a za lai dingte tungah, Topa kiang pan hong pai lungnopna, tawldamna le kipumkhatna maw, kimaisak zawhna le Topa sungah lungkim ngeungauna mate, Topa maipha mah zon cinten zawhna. Tuni in a i neih nadingin a lungdam mahmah hang cih tua a gen hangin a, sianu zong lungdam mahmah maw. Topa in thupha hong pia in, nang zong Topa in hong zang mahmah in a, tuni in a hih bang i kimuhkhop pen, ei kimuhkhopna ziau a bat hangin i mipi i Zomi tampi takte adin, khangsawn tampite adin tu zawh kum 30 kum 40 dong a tua amau na ngai toto ding ahih ciangah aw, Topa nasepna lamdang ei ci a, a kigen toto ding mate, thu tampi tak gen khai teh. Lungdam hang ei le nakpi tak lungdam ei. Topa in malkim thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Lungdam hang ei. Shalom, Zomi. Shalom.